Golte ho nabonchauvin nilhah pha. Thusim ihin sei diu ahile, gimnei tah le kichat umtah thusim ana sei kit tau hite. Seitui Chim channel a hung jao thah nahi jongle lungset in thusim namu jing theina dingin subscribe ana bol in lang bell icon in ana koi le chun thusim jong abancha nahin mu jing thei ding ahi. Thusim napan pai tau tin. Story ahung kipat pat a chun pasal khat pa hi a class sung uva chu ana um den dan ana hi. Ama jong class sunga aum lai tah a chun chunglanga light bulb chu achang changa ahung phet ni non jing phat a chun ama jong akichat jeh a chun apalangin ahung doh tan. Ama jong apalang ahung doh a chun insunga kona chu pasal mi khat a class lah khompi ho pasal khat ahung lhai phei chu ama jong alung adong lheh jinge. Pasal pa alhai doh jou jou a chun ama jong anung kihei jin ahile bang panga chu numei khat ana ding nu chun adeh pang wall a chu ana tata jing chu ahin mu tan. Ama jong imacha jong tithei lou a chun numeinu chu ave den jinge. Numeinu umna lang chu lampi ahi jeh a chun pasal pa in jong anop le ada umlou a chun numeinu umna lang chu atijat lheh vang a chun ana che tai. Numeinu umna aga khel lhah a chun aman jong anung kihei jin numeinu chu aven ahile numeinu in jong hoitah a ahin vet jing phat a chun pasal pa jong akicha val in hiche lai in a kon a chun ama jong a in lang chu ana del tho jing tai. Pasal pa jong in alhun a chun ama jong ahai thethu jingin alel lheh jingin a bag ko chu akoi lhan ama jong a room sung ajon lut in lupna a chun ana lum tai. Pasal pa jong lupna alup jou chomkhat jou in a room kotkhah chu achamcham in ahung kihong tan. Aman jong a room kotkhah ahung kihon chu ahin het phat a chun ama jong ahung kithou in ati jong aja lheh jinge. Pasal pa jong lupna a kona ahung kitho doh a chun nop le da umlou a chun ama jong insung lang chu alut tan hinlah koimacha jong ana mu deh ji poi. Chujou in pasal pa in jong a room sung chu lut kit ding atin le a room kotkhah chu ahong doh jou tapon aman jong athanei sunsun a chun a room kotkhah chu ha sonson in ason tan ahile asot hong hong a chun a room sung hitalou a chun ahung jamdohna a class mun joh chu ana hitai. Pasal pa jong alhuhna a kona ahung kitho dohna a chun numeinu in jong pasal pa chu thilha maisu a chun ana kimusah tai. Numeinu in jong pasal pa akimusah sah a chun numeinu in jong pasal pa lang chu ajon in pasal pa chu atha hitam atha lou hitam hiche chan a chun thusim ana kichai tai. Golte ho, hiche story ache dan hi ahetthem ahah lheh jengin hiche story ache dan hi numeinu hi teacher ana hin pasal pa hin numeinu hi ana deichat jeh a ana tha dan ana hi. Hiche jeh a chu numeinu hin pasal pa chunga hi phu ana lah dan ana hi. Golte ho, ipi hile hichan chun thusim ana ngah tau tin, mabana thusim dangdang joh thanom tah in ana ngah kit tau hite. Apatna kona ajona chan gei eina ngaipeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Nabonchauvin mangpha.